Къе муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин администрациядин са жерге къуллугърин руководителарни галаз ЦӀийи хуьре хъвадай цин цӀарарал тухузвай кӀвалахдихъ галаз са бязи агьалийри къалурзавай наразивилер ахтармишунихъ галаз чкадал фена таниш хьана. Сифте нубатда Маяковский куьчеда хьана. Инани наразивилер авачиз тушир. ЧӀехи наразивилер ава къунши. Къунши вуч ятӀа, рекьяй са тӀимил ам хьанва, так. Яд хкасункай, ишкадкай яд хкаса. Ни, инлай яд хкатиз вуь физ, ни къуншиди гуцуза. Чкай заливатьда къуншиди, кьилди хьи, авачиз. Сад лагьайди лугьуз кӀанзава, эвелни-эвел чна гьеле 15 лагьай йисуз авунва проект хуьруьн поселениеди. Кьасумхуьрел цин цӀарар дегишарун патал михьиз тамамдиз ва канализациядин цӀарар дегишарун патал. Амма гьукуматдиз чӀехи мумкинвилер авачир и проект кардик кутадай. Чаз мумкинвал хьанва гьукуматдин программа, федеральный программадик акатдай, ада тӀвар язва комплексное развитие сельских территорий. Дагъустанда кьве район я и программадин иштиракчияр. А программадин мад сеферда тикрар хъийизва, кьилин мурад-метлеб язва, гьаник акатунин кьилин шартӀ язва райондиз инвестицияр желбун. Иллаки райондиз ахьтин мумкинвал хьанва агропромышленный секторда 500 миллиондилай артух багълар ва маса майишатар кардик кутуникди, чаз мумкинвал хьана программада иштирак хьун, чаз гьазуран проект аваз акурди, проектдин дегишвилер кутуна, чна ганва правительстводиз, правительстводи гана разивал, ракъурнава федеральный центрдиз, Москвадиз, Москвадини чпин разивал гайидалай кьулухъ чна и кардик кутунва. Ша залай гатӀунна ийизвай кардик кутунвай проект язва, эцигунар кьиле физва, михьиз Кьасумхуьруьн поселениеда, са шумуд бригадади кӀвалахзава. И бригадари дегишарзава вири куьчейра, саки вири куьчейра цӀийи цин цӀарар, лап еридал артух ери ава, квез аквазва турбаяр чи агьалияр, квез шагьидвал квевай ийиз жеда, чпин еридал гьалтайла, чпин гужлувилел гьалтайла, цин давление гьисаба кьур, вири технологический месэлайриз фикир гайила, лап тамам алай девирда ишлемишун хьиз кьадайвал ийизвай кӀвалах я. Гьар куьчеда жеда колодецар. Колодецдилай къведа инсанрал цин кьилди линиярни гьадалай гуьгъуьниз. Гьар куьчеда жеда пожарный гидрантар, тахьуй са кӀвалах, са пожар, са цӀай кьуна мумкин хьайитӀа, гьанлай кутуна яд ишлемишдайвал. Яни и турбада гьамиша яд жезва. И турбада яд хьун патал магистральный водопровод Сардаркент — Даркуш-Казмаляр саки акьалтӀарнава. Гьа и водопроводдай къведа яд, и Кьасумхуьруьн агьалийри ишлемишда. Яд жеда вацӀунди. Инсанри лугьузва хьи, вацӀун яд цикай чна аватзава, чаз булахрин яд герек я, муькуь я, атӀа я. За инал лап жавабдарвал гьиссна, пешекаррини зи гафарал шагьидвал ийида, лугьуз кӀанзава тамамдиз. Сад лагьайди, вацӀун цихъ галаз са ядни къведай туш. Гьи пешекардивай хабар кьуртӀани, ам гьакӀ язва. И вацӀун яд гьакӀ вацӀай гузвай туш, вацӀун яд гун патал чӀехи очистной сооруженияр эцигна куьтягьнавайди. Эцигна авунвайди Европадин гьукуматрин векилри, эцигнавай оборудование Европадин гьукуматди гьасилнавай, арадал гъанвай оборудование, тадаракар я. Яни вири патарихъай алай девирдин, 21 лагьай асирдихъ галаз кьадай оборудование эцигнавайди. За квез лугьун, гьахьтин очистной сооруженияр Кавказда аваз хьайитӀа, Северный Кавказда, Чечняда ава, мад гьина заз чидач. Гьахьтин еридал артух очистной сооруженияр. Абур куьтягьнавайди. Исятда тӀуьгъуьн тӀугъвал себеб яз Эстонияда эцигнавай пешекарар гьана я, абурувай къвез жезвач. Чаз исятда герек я кьилдин кархана тешкилна кӀанда чна, церихъ галаз алакъалу, вучиз лагьайтӀа яд гайидалай кьулухъ и карханади кӀвалахна кӀанзавайди гьар са абонентдихъ галаз. Анал жеда счётчик, вичин вахтунда тунда кьатӀ хьайила, сана ихьтин авария хьайила, килигдай кас кӀанда, ксар кӀанда. Гьахьтин адал машгъул я, гьабур атун лазим я, гьабур чирун лазим я, электроникадал алайди вири, гъилерин абур туш, вири электронный къайдада яд гузвайди, давлениедин кьадарилай гатӀунна, яд гьикӀ ишлемишзаватӀа, вири электронный къайдада кьиле физвайди. Мад сеферда тикрар хъийиз кӀанзава. ВацӀун яд физва вичин очистка. Яни михьи ийизва рагъулвиликай, михьи ийизва кьар, маса абурукай. Лап атӀа кьалу жезвай вахт вацӀун гьи вахт ятӀа, гьа вахтунда къачуна цин абур, яд вич, ахтармишнавайди чи лабораторияда ваъ, Европадин гьукуматрин лабораторияда. Яни яд са шумуд сеферда михьи жезвайди, михьи ийизвайди. Кварцидал, муькуь абурал. Гьадалай гуьгъуьниз Кьасумхуьрел агакьдални, гьанани михьи хъийизвайди. Яни яд вири патарихъай еридал артух, виш миллион сеферда артух язва михьивилиз килигайла булахдин целай. Гьи пешекарди хьайитӀани квез и зи гафарин шагьидвал ийида. Им асвалдин жаваб. Муькуь месэлаяр, яд гъунин месэлаяр. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, чӀехи проект я. Са йисан къене и кардик кутуна кӀанзава. Жезва къулайсузвилер, жезва ихьтин кӀвалахар, рехъ акъашзава. Рехъ акъашайдалай кьулухъ гьам акъуднавай кьар, руг, къван, ам хъун кӀанзава, аниз чукӀур хъун кӀанзава, гьам ацукьна кӀанзава, вичин технологиядин месэлаяр ава. Мад сеферда за квез лугьуз, вири къир цанвай куьчейра, вири куьчеяр чкадиз хкин хъийизвайди. Проектдани гьакӀ къалурнавайди я, чнани чи къуватар ишлемишдайди. Ихьтин суаларни арадиз къвезва, бекъир чӀурзава икӀ я. Гьелбетда, алатай йисара, эхиримжи 5-10 йисан къене чна гьа саки Кьасумхуьрел 20 куьчедилай виниз куьчейра къир цанва. Им гьакъикъат, им квез аквазвай кӀвалах я. Гьелбетда, къир цайила куьчеда, куьчедин кьадар хьана кӀанзава 6 метр. Яз гьакъикъатда, сифте атӀа 70 лагьай йисара хуьре и ЦӀийи хуьр ва маса хуьрер тешкил хьайидалай кьулухъ, цӀийи микрорайонар тешкил хьайидалай кьулухъ, рекьин гьяркьуьвал гьикьван тиртӀа, гьакьван амач. Месела, и куьче къачун чна. И куьчедин рекьин гьяркьуьвал язва 2,8 метр. Ина 6 метрни авач. Бес лагь куьне, гьуьрметлу юлдашар, за ина, чна ина турбаяр гъун патал кӀвалер чукӀурдан. КӀвалери вирибуру къачунвайди зелёнкаяр и алатай йисара. Вири инихъ хканвайди я. Гьахьтин къулайсузвилер арадал гъанва. Чна чаз манийвал гузва. Бес къир цанвай ана гъун тавуна, ам за гьинай гъида? КӀвалери кӀаникай гъидан, лагь ман куьне. Гьаниз килигна гзаф нубатсуз ихтилатар жезва, нубатсуз шаклу ихтилатар жезва. Эгер ахьтин ихтилатар аваз хьайитӀа, шаклу месэлаяр аваз хьайитӀа, чунни чкадал алайди я. Хуьруьн тешкилатдин кьилни, юлдаш Бабаевни чкадал алайди я. Инал алай специалистарни чкадал алайди я. Абурун патав къвезва, наразивилер жезва, бес чи турбаяр кьатӀ хьанва. Гьакъикъат язва. Бес Кьасумхуьрел яшамиш жезва 12 агъзурдалай виниз инсанар. 3 агъзурдалай кӀвалерин кьадар ава. Гьар са кӀвализ гила куьне фикир ая, са турба ваъ, кьвед-пуд турба, вад турба гъанвай месэлаяр ава. Бес и рехъ акъашна, гьар са турба туькӀуьриз хьайитӀа, пешекарарни агакьзавач, эцигзавай строителарни агакьзавач, подрядная организация язва Махачкъалада. Гьабур я гъалибчияр. Заказчик район туш, гзафбуруз чир хьун патал, лугьузва хьи, пул тӀуьн патал ийизвайди. Заказчикди иеси язва правительство, Министерство сельского хозяйства. Арзаяр аваз хьайитӀа, куьне чаз гьикӀ кхьизватӀа, гьанизни квевай кхьейтӀа жеда. А вири турбайрал агакьнизвач пешекарар. Исятда чаз бригадайриз кӀвалахдай инсанар жагъизвач, мажибарни чӀехи я. Акъваз хьанва гзаф куьчейра ийизвай кӀвалахар, вучиз лагьайтӀа строителар къвезвач. ЧӀехи мажибар аватӀани, кӀвалахиз кӀанзамач чи инсанриз, авай гаф лагьана кӀанда. Бес гьар са турба дегишарун патал има гъвечӀи харжар туш. ГьакӀ ятӀани, хуьруьн тешкилатди, Кьасумхуьруьн, тешкилнава инсанар, жагъурнава инсанар. Гьабуруз гузва чпин авачир гьа бюджетдай пул. Жагъурзава турбаяр, муфтаяр, гильзаяр, чпи жедайвал, агакьдайвал ийизва гзаф чкайра, иллаки инвалидар арза атайла. Виринра агакьзавач, юлдашар. Виринра 12 агъзур турбадин кьатӀар гьабур жезва. Ну, жезва, куьмек гузва куьнени, ихьтин куьмек це ман. Чи девирра чи рикӀел алама, зунни и хуьряй яшамиш хьанвайди. Чи ана къван тадайла, немцери, грекри тазвай тирни. Зи рикӀел алама, гьар са къуншиди экъечӀна, гьа вахтундани ихьтин къулайсузвилер хьайиди, рекьера гвалунар, муькуьбур, атӀабур, вучиз лагьайтӀа къум вегьезвай, къванер вегьезвай. Исятдани ихьтин и вахтунин къулайсузвилер. Са тӀимил кьван сабур гана кӀанда, са тӀимил кьван эхна кӀанда, ибур куь патал ийизвайди, юлдашар. Гьа вахтундани авай тир, инсанри са чай гузвай тир, фу гузвай тир. Заз аквазва, чи инсанар гьанал зи виликай эгъуьнмир, чукӀулар гваз, папар ракъурзава, итимар ацукьна къвалалай килигиз. Ибурни дуьз туш, юлдашар, чна чи гьуьрметвал къалурин, чи хуьруьн жемятдиз садвал къалурин. Герек авачир нубатсуз ихтилатри чи вахтни рекьизва, куьне куь вахтни рекьизва. Эгер аваз хьайитӀа, гьакъикъатда ихьтин чӀуру чкаяр абур аваз хьайитӀа, буюр, зунни чкадал ала, амай юлдашарни чкадал ала. Суалар гузни гьазур я ва арадал атанвай татугайвилер арадай акъудизни чавай жедайвал гьазур я чун. Эхиримжи йисара, гьелбетда, электронный сайтар, абур ютубара акъатайдалай кьулухъ инсанриз мумкинвал хьанва чпин фикирар кьилиз атай, вуч ятӀани лугьудай. Гьайиф хьи, бязи вахтара гъавурда авазни авачизни лугьун тийизвай гафар авач ман. Гьабурукай сад язва, куьгьне линияр кварна ятар акъатнава. Ахпа рекьер чӀур хьанва, куьне лагьайвал. Гьабурун патахъай инал пешекарар алазва чиз, гьабурун жавабар гайитӀа хъсан тир ман. Пешекарри гурай куьне лагь, средства массовой информации патахъай за лугьуда са ихтилат ма. Гьелбетда, авазва средства массовой информации жуьреба-жуьре такьатар арадал атанва. Абуруз исятда инсанриз кхьидай ихтиярни ава, вуч кӀантӀани кхьизва, итимри папарин тӀварарихъди, чпел тӀварар эцигна папари, папари масабурун тӀвараралди. Гьакъикъатда зун Магомедов Магомед Магомедович, зун и кӀвалахдилай нарази я, куьне и кӀвалах дуьзвач лугьудай инсанар тек бир я. Къвезвай критикани нубатсуз критика жез гзаф вахтара. Вуч кӀантӀани хьуй лагьана. Эгер гьар сад кӀвалив къвезвайди ийиз хьайитӀа, им са йисуз жедач, им пуд йисуз и кӀвалахар давамарна кӀанда. ГьакӀ ина и абуру экскаваторди акъажна тазва, ахпа чӀур хьанвай чкаяр туькӀуьрзава. Хьана лугьуз, герек авайди авачирди кхьизва, месела, ина и куьчеда яшамиш жезвай дишегьлияр. Чаз гзафбур чиз вужар ятӀа, гьакӀ вуч кӀантӀани хьуй лагьана кхьизвайбурни ава. Чун кхьирай, чна абуруз кхьизвайбуруз яб гузвай туш, лазим тир органар, лазим тир службаяр авайди, санлай къачуртӀа халкь авайди чаз къимет гудай. Эгер чавай кӀвалах жедай тийиз хьайитӀа, халкьди заз лугьуда чиналди, эркиналди, вавай кӀвалах жезвач лагьана. Ава правительство, ава республикадин руководство, гьабуру чаз къимет гузвайди. А са адан тапан ихтилатрихъ чна ябни гузвай туш, кхьирай, дуьз гьакъикъатда чпи теклифар, меслятар авай гьахьтин юлдашрин критикадин месэлайриз чна яб гузвайди я. Чун алахънава гьахьтин меслятар арадал атайла, гила вири кӀвалахар чазни чир жедай туш, гьабур гьисаба кьаз, гьабур кардик кутаз, гьабур агакьариз управленийрал, отделрал. Гьелбетда, икӀ авуна кӀанда. Гьелбетда, чакни гъалатӀар квачиз туш. Ина ава жуьреба-жуьре месэлаяр. Ина чунни вердиш тушир икьван чӀехи проект кьилиз акъудиз. Са Дагъустанда са райондин центрдани, маканда ихьтин проектар авай туш. Виридан умуд язва ихьтин цин цӀарар михьиз хуьре санлай къачуна дегишарун, гьа, гьи райондиз фейитӀани гьабурун мурад-метлеб. Чавай кӀвалах алакьнава. Гьа куь себеб яз, чи халкьар себеб яз. Чи ана авай инвестиционный площадкаяр себеб яз. Гьаниз килигна ихьтин жаваб гуда. Чна кхьизвай фарфалагрихъ яб гудач. Къачун чна Вячеслав Набиева куьче. Квез аквазва хьи, и куьче са мукьва гьертӀу я, муькуь адаз килигайла, гьар жуьре. Инани чара авач, инани, гьелбетда, са мукьва кьунвайди къуншийри, ам адет я, вирибур кьазвайди, 1 метрдихъ гьикӀ ятӀани атанвайди. Ина за вуч лугьуда, сад лагьайди за и хуьруьн, и мегьледин агьалийриз чухсагъул лугьузва. Вучиз лагьайтӀа гьар са кас, гьар са иеси экъечӀна, чпи турба физвай чка чизва гзафбуруз. Лугьузва, инлай акъаждайла, квез аквазва анал турбаяр алай чка, акъаждайла лугьузва, анал зи турба физвайди я, гьам мукъаятиз ая. ГьакӀ ийизва. Атай абуруз устӀарризни чпивай жедай чай, яд, гьахьтин кӀвалахни гузва. Яни наразивилер чпи къуватралди илязва хуьруьн тешкилатдихъ галаз ва строителрихъ галаз, эцигзавайбурухъ галаз. Авайвал лагьана кӀанда, гьелбетда, наразивилер вири чи хиве тунни дуьз туш, чна икӀ гьисаба кьурла, районда цин, хъвадай цин пул гузвай агьалийрин кьадар язва 15%, гузвач. Гьа и хуьрени гьакӀ я, вири хуьрера гьакӀ я, вирибуру гузвай туш. ЧӀехи истемишунар чавайни тӀалабзава, гьелбетда, чна и кӀвалахар авуна кӀанда, чна чи хиве авай мажбурнамаяр амизвай туш, гьисаба кьан тийиз ахьтин кӀвалах тухузвай туш, ну, инсанарни гъавурда кьуна кӀанда. Налогрин патахъай ихтилатар ийизва, бес чи налогар гьиз ийизвайди. Къачун анал спикеррин жемятди зал къе агакьарнава, кхьенвай жуьреба-жуьре келимаяр чи адресдиз, администрациядин, наразивилер, маса месэлаяр. Налогар къачун чна Спикрин куьче, Спикрин, ама, хуьр. Спикри яшамиш жезвай гьар са кӀвалин чилин санлай къачурла йиса гузвайди 500 манат я. 300, 500, 600 манат гьар адаз килигна. Ну, санлай къачурла бюджетдиз къвезвайди хуьрелай инсанри гузвай налог 20, 25, 50 агъзур манат пул. Лагь куьне, юлдашар, 50 агъзур манатдихъ хуьруьн дерди-балайри гьял жедан? Гьял жедач. Къачун чна Кьасумхуьр. Кьасумхуьруьн поселениедин бюджет язва 20 миллиондив агакьна. Бес вири кӀвалахзавай инсанриз, идарариз мажибар гайила, вири месэлаяр хкатайла, амукьзавайди 1 миллион манат пул. Лагь Кьасумхуьруьн поселениедин руководительди, гьам тахьуй, масад хьуй. Куь хьуй рахазвайбур. Миллион манатдихъ вуч ийида? Гьял жедани вири дерди-балаяр? Гьял жедач. Дуьз гъавурда кьуна кӀанда, юлдашар. Чна квевай истемишзавай са шейни, чна квевай истемишзавай са кӀвалах я. Куьчеяр кьун тавун, гъавурда кьун, жез хьайитӀа куьмек гун, куьмек гуз жедай тийиз хьайитӀа, манийвал тавун, мешать тавун. Ихтилатралди Кьасумхуьр ацӀур тавун, герек авазни авачизни. Нубатсуз ихтилатар гзаф дишегьлийри ийизвайди. Мад сеферда за тикрар хъийизва. А гузвай яд Кьасумхуьрел, булахрин яд, ам санизни физвай туш. Булахрин яд, яд яз амукьзавайди, гьам там язва, там гьукуматдин, вакъфадин чил я, ам тазвайди, гьам мадни гуьрчегарна, ятар хьун патал, гьана гележегда ам хьун патал тазвайди. Гьа цин абурни цӀарарни тазвайди, абур хкуьрзавай са касни авай туш. Тахьуй са кӀвалах. Гьабур ишлемишдайвал. Дуьз гъавурда яхъ. Как проходит работа? Какие трудности сталкиваетесь? С какими? Не, работа, как скажу, как в штатном режиме не могу сказать. Вот очень много вот поперечных, можете сами вот покажут вам трубы, вот канализационные или такие выходят, да. К каждому дому линия идёт, да? От каждого дома. Единственная просьба жителям, да, если каждый выходил бы, вот отмечали бы, показывали бы, как бы совместно, да, это ускорилось бы, и у нас быстро пошла бы работа так. Конечно, неделями не оставалось бы, как незакопанные траншеи, имеется в виду. Вот просьба, да, местным жителям, да, помогите нам, выходите тоже. Так в основном понимают они ситуацию? Честно, в основном, да. Но есть, которые недопонимают, я им объясняю, да, объясняю. Этот обязаны это асфальтировать, после нас тоже работу. Но для этого надо время, как бы она подсела там грунт, да. Особенно после дождей она бывает садится. Так что мы ничего за собой лишнего не оставим, всё уберём, всё как порядок, да, сделаем, наведём, да. Спасибо, спасибо. Пожалуйста. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе инал квез аквазвайвал, чун атанва вири са жерге къуллугъчияр кӀвалахар физвай куьчейриз. Нариман Шамсудиновича вичи комментарияр ганва, ситуация контрольдик квазва, чаз акунва. Заз мад лугьуз хъийиз кӀанзава, и проект им язва чӀехи проект, ихьтин проект Дагъустанда са хуьрени гьелелиг реализоватьнавач. Яни и чи райондин центр кьилиз акъудайла, жеда полностью стопроцентно снабжать качественной питьевой водой. Алай вахтунда авазва четинвилер къвезва, ацалзава четинвилер. Гьихьтинбур лагьайтӀа, яд тухудайла гьар са кӀваляй фейи иски линияр, сточныйцари, чпи булахри, са шумуд булах линия. Гьабур кьатӀайла, гьабур хьайила татугайвилер жезва, инсанар инжикли жезва. Лагьана кӀанда хьи, гьар са куьчеда кӀвалахдайла, атана хьиз иесди гьа кӀвалин, лагьана кӀанда вичи физвай хуьле, ама, сточный яд, вичи хъвадай ци булах гьинал алатӀа, гьам аккуратно хьиз строителар гъавурда гьатзава, гьа кӀвалах аккуратно гьанлай авуна, жезмай кьван кьатӀзавач гьа чка. Четинвилер основном ацалзава чаз районда гзаф пай вахтара гуьтӀуь куьчейра. Виликдай чун килигайла картайриз, авай генпланриз килигайла, ситуационный планриз килигайла, исятда вири куьчейра са куьчени авач чагай лугьуз жеда самозахват тавунвай, кьуд тавунвай. Заборар вирида 1000 метр, 1 метр къвез инихъ. Чун сад-кьве куьчедиз килигайла, картадихъ галаз гекъигайла, авазва картада 8 метр, а по факту атана чкадал килигайла гьич ругудни амач. То есть кьве патахъайни кьазва. ТӀалабда гьа кӀвалахдизни самозахватар тавун. Жезвай четинвилер гьабурни вахтунинбур я. КӀвале ремонт ийиз хьайитӀани чаз аквазвайди я, са кьадар вахт жеда, ихьтин кьацӀан жеда, ремонт ийизвай арада четинвилер, къулайсузвилер жезва. Гьа кӀвалахдиз жезмай кьван ихьтин ам тавун, гъавурда гьатун, куьмек гун, гьахьтин гуьтӀуь куьчеяр ам арадал атанвайди гьар са иесидин тахсир яз. Вучиз лагьайтӀа забор гъана инихъди. А забор инихъ гъана, амай 6 метр тухун патахъай куьче агалуз жезва. ГьакӀни техникадикай кӀвалах жезвач, виликдай амай размерарни амач куьчедин. Авай четинвилерни гьабурни вахтунинбур я, за лагьайвал. Чпи турба кутуна, руг хъивегьна хьиз, гьам ацукьайла трамбоватьна хьиз, авай состояниедиз хкизвайди. Асфальтированный куьче яз хьайитӀа, гьа куьчеда асфальт восстановиться, гравированный куьче яз хьайитӀа, гравий восстановиться. Четинвилер жезва гьана и ЦӀийи хуьруьн пата, гьабур гуьтӀуьзва куьчеяр. Чпи турба хъивегьна хьиз, руг хъивегьна хъфизва, амма яд марф къвайила, маса яд фидай чка жезвач хуьлягъди, уклон амукьзавач, ам акъваз лужаяр, инсанрикай къекъвез жезвач, машиндикай физ жезвач, са скорый помощь физ жезвач, гьахьтин четинвилер жезва. Гьахьтин вахтара тӀалабда хабар гун советдиз, чаз, администрациядиз, чпиз гьа строительный кӀвалахар тухузвай бригададизни гъавурда тун кӀанда, гьабурни инсанар я, гъавурда гьатзавайди я. Дуьз хъийидайвал, уклон хъийидайвал, жувни экъечӀна хьиз, лопатка гваз жуван варцивилик квай чка, дуьзарна хьиз, совместно строителрихъ галаз са кӀвалах кьиле тухвана кӀанда. И яд кьилиз акъатайла, вири дуьз таъмин жеда хъвадай целди, хъсан жеда заз чиз чи несилдиз, в дальнейшем има сад-вад йисуз жезвай турба туш, им 100 йисаралди, значит, качественный питьевой яд жеда чи халкьдиз. Гила регьятвал жезва. Ну, халкьариз чизвач регьятвал, вучиз лагьайтӀа агъавурда тазвач, халкьар агъавурда авач, гьикӀ гьукуматда авун кӀанзавайди, чна авун кӀанзавайди, гьикӀ жезвайди. ГьакӀ вучиз квез къуьн-къуьниз яна квез куьмекдал авун, и кӀвалах ийиз вини кьил кьве югъ жезвайди. Им са кас гьа жезвач. Вири экъечӀна куьмек авун кӀанзавайди я. Куьмек авун кӀанзавайди я. Гьа, гила чухсагъул, куь телевидениедиз чухсагъул. Абдулазиз стха, гьелбетда, исятда и цӀийи линияр тухунихъди куьгьне линийризни таъсирзава, са бязи чкайрилай кьатӀ жезва, цикай магьрум жезва, бязи чкайрай ятар хкасзава лугьузва. Куьн гьа кардиз килигзавани, куь церин идарадиз жаваб гузвай кас? Дугъриданни, авазва гьахьтин случаяр жезва, например, ибуру гъуьнар ийидайла, авазва гьа линияр попадать жез, задевать жез магистральный линияр. Гьахьтин случаяр чна хъийизва гьа абур. Авазва гьахьтин случаяр частный линияр. Частный линияр чпи чпиз тухванвай кӀвалериз отводар я. Гьабур задевает, галукьарзава. Чавай гьар са касдин линия килигиз чун агакьдач. Вучиз лагьайтӀа халкьди ина тяжёлая техника фена кӀвалахдайлани, жезва ахьтин чкаяр яд хкатзава. Жалобайриз. Гьа жалобайриз телефондай зенг ийизва, атана вичин квитанция, затӀ. Есть люди, которые вообще не цин пул тагузва, гьахьтин инсанар ава, основной жалобайриз абур. Атана вичин чкадал, лазим чкадал заявка журнал авайди жалоба авуна кӀанда. Гьабур гьакӀ хьайила пулни тагудайла, гьахьтин вахтар жезва, например, рабочияр четинзавач. Чи кӀвалах зависит халкьдилай, основной. Халкьди гьикьван пул гайитӀа, кӀвалахни вилик физва. Чун хозрасчётный идара я. Авазва ихьтин, например, чна акӀ лагьана ам ийизвач, ихьтин куьмек авачир кӀвалер ава, ихьтин инвалидар ава, гьабуруз чна ийизва. Ну, кӀвале куьмек авай са шланг гьар са касди вичин гьазурун, или гъуьнзавайбур, масабур атана хъийидай туш, вичи килигна кӀан жедай. И яд ийизвайди халкьдиз, например, им самый циз четин куьче тир ман, яд агакь тийизвай. Вичин примерный куьче, абур гъавурда ава цин. А бязи абур жалоба ийизвайбур къимет чизва. Гъавурда постоянно круглосуточно яд авайди я, абуруз, абур чпин условиярни жезва, бязи гьахьтин инсанар зи чка гьикӀ аватӀа гьакӀ я. АкӀ жедай туш халкь, им столба хьиз чили гъуьндайди, задеватьдайди, галукьдайди я, маса ам жедай туш. Куьмек гана кӀанда. Исятда инсанризни четинзава, мажибар тӀимил я. Яшамишдай шартӀар, къулайвилер четин жезва. Чаз кӀанзава вирибуруз 21-лагьай асирдин инсанриз хьиз хъсан шартӀара, хъсан къулай шартӀара яшамиш жез. Яшамиш хьун патал вирибуруз бес жезвач пулунин такьатар. ГьакӀ хьайила наразивилерни артух жезва. Вири наразивилер ацалтзава чал. Чун гъавурда ава чи инсанри. За тӀалабда чи агьалийривай, Кьасумхуьруьн агьалийривай, са тӀимил кьван сабур авун. Куьтягьдайди я месэлаяр. Са йисалай куь рикӀел алатдайди ина акъашнавай тирни, ятар хьайидини, куь кӀвалера вирибурун къулайвилер, яд хьайила, гьамиша мус ахъайнаваз хьайитӀа кран, гьана яд хьайила, вири татугайвилер алатдайди. Зун гъавурда ава, гатун вахт я. Са бязи вахтара кьатӀ жезва труба, амукьзава яд авачиз. Гьа вахтунда, юлдашар, къуллугъ гайи къуншидин кӀвализ фена яд къачуда ман. Исятда районда ятар саки вай вири хуьрера ятар ава. Къуллугъ гайи куьчеда аваз, къуллугъ гайи кӀвале авай, къуншидин кӀвале аваз яд къачуз тийизвай вахтар ава. Я тахьайтӀа арзаяр къвезва, вири куьчеда яд ава, сад кӀвале яд авачиз, тахсиркар чун ийизва, хуьрерин тешкилатрин кьилер ийизва. ГьакӀни хьана кӀандач. Ша чна сад хьана кӀвалахар вилик кутун патал куьмек це, юлдашар. Чазни четинзава, чазни кьван къулайзавайди туш. Эгер гьакӀ аваз хьайитӀа, куьне фикирзаватӀа, чазни регьятзава. Атана са къуз чахъ галаз ацукь, дерди-балайрихъ яб це инсанрин, наразивилерихъ яб це, чаз куьмек це. Чухсагъул, куь кӀвалера шадвилер хьуй, имани куьтягь жедайди и объектни, и объект куьтягь хьайидалай кьулухъ ча гъиле акьадва Курхуьр, Кьулан СтӀал, ЦӀийи Макьар, гьанани хуьруьн вири системаяр дегишардай. А гележегда амай хуьрерани, Аллагьдик умуд кваз, чаз ахьтин фикирар ава, вири хуьрера цин цӀарар дегишарда. ЧӀехи хуьрерилай гатӀунда, агакьда чун гъвечӀи хуьрерални. Сагърай, куь кӀвалера шадвилер хьуй, Аллагьди хуьрай куьн.